كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منهاج الطالبين وعمدة المفتين، تأليف الإمام العلامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. فصل في آداب الخلاء. فصل, дакъа ду, في آداب الخلاء, аравахар дуьйцуш, аравахаран гӀиллакхаш дуьйцуш. يقدم داخل الخلاء يساره. Халаъа чуволучу хенахь шен аьрро ког хьалхабоккхур бу бах. والخارج يمينه, араволучо аьтту ког арабоккхур бу бах. ولا يحمل ذكر الله تعالى, Дела хьахор хьур дац Къуръан чу бах, язйина хуьлийла я доьшуш хуьлийла. Дела хьахор хьур дац бах халаъе. Иза карахӀат ду, нежелательно. Дича къа дац, и ца дича мела бу. ويعتمد جالسا يساره, охьахиъначо, охьахиънарг шен аьрру кога тӀе а озалуш охьахуур ву. Иза суннат ду. ولا يستقبل القبلة, къилбан тӀе а воьрзур вац, ولا يستدبرها, къилбан букъ а тухур бац, ويحرمان بالصحراء, арахь хьарам а хуьлу иза бах. Аьтту или аьрру агӀо верзар дика ду. Арахь, еса арахь нагахь санна, поле тӀехь иштта дукха деш хилча, хьарам хуьлу къилбан тӀе верзар я букъ тухар а, ша шен чохь йина, хӀума эцу меттиган билгалъяьккхина меттиг елахь а йоьгӀна, цигахь а мегаш ду иза. ويبعد, нахана гена а вер ву иза бах. ТӀаккха аз, тата, тӀаккха хьожа а хӀума кхетар йоцуш нахана. ويستتر, дӀа а хьуллур ву иза бах, Ӏаврат дӀа а хьулдийр ду, дӀа а нахах дӀа а хьуллур ву иза бах. Нахана гур воцуш, иза ваджиб ду. ولا يبول في ماء راكد, сецца лаьтташ долу хи чу хьатӀакхукха дийр дац бах. Иза карахӀат ду дара. وحجر, тӀаккха латта тӀехь даьлла долуш цхьа Ӏуьрг хуьлийла иза, Ӏор хуьлийла, трещина хуьлийла, цу чу а дийр дац бах гӀуллакх. Цу чохь хӀунда аьлча, цу чохь са долу хӀумаш хила мега, я жинаш хила мега, цаьрга юха цатам беш. ومهب ريح, моханна дуьхьал а дийр дац гӀуллакх, хӀунда аьлча эцу мохо тӀадам хӀума юхаяхьа тарло дера. ومتحدث, наха къамел деш йолу меттехь а дийр дац гӀуллакх бах. وطريق, нах боьлха богӀучу новкъахь а дийр дац. وتحت مثمرة, стом луш болу дитта бухалахь а дийр дац, иза карахӀат ду. ولا يتكلم, къамел а дийр дац бах, гӀуллакх деш вайна, иза карахӀат ду. ولا يستنجي بماء في مجلسه, ша хиъна Ӏаччехь цӀано а йийр яц бах, ليبتعد عن رشاش البول, цуьнан тӀадамаш тӀекхетарх ларлуш. ТӀекхета, герга долу дера. ويستبرئ من البول, тӀаккха хьатӀах цӀано а йийр ю бах, цӀена цӀано а йийр ю бах, и тӀадамаш хӀумаш дӀайохуш, иштта цӀано а йийр ю бах. ويقول عند دخوله, оцу халаъе чувахарна гергахь эр ду цо бах: بسم الله, АллахӀ цӀарца. اللهم, везан Дела, إني أعوذ بك, со хьоьца ларло-кх, من الخبث, боьрша жинашах, والخبائث, стежинашах. وخروجه, ша араваьлча эр ду цо: غفرانك, хьан хьоьгара гечдар доьху аса, я АллахӀ, гечдехьа. الحمد لله الذي, оцу Далла хастам бу, أذهب عني الأذى, сох цатам дӀабаьккхина волуш волу, وعافاني, со лар а вина волуш волу. ويجب الاستنجاء, цӀано яр ваджиб хуьлу хьуна, بماء, хица, أو حجر, я тӀулгаца бах. وجمعهما أفضل, и шиъ лелабар иза деза а ду хьуна бах, дуьххьара тӀулг, цул тӀаьхьа хи леладар. وفي معنى الحجر, хьаджар тӀулган маьӀненгахь ю хьуна бах, كل جامد, хӀора екъа хӀума, طاهر, цӀена а йолуш йолу, قالع, хӀума дӀайоккхуш йолуш йолу, غير محترم, лараме йоцуш йолу, яамаца, масалан, ца мега яамаца. وجلد, цӀокаца мега хьуна бах, دبغ, дабгӀийна йолу, دون غيره, дабгӀийна яцахь мегар дац хьуна бах, في الأظهر. وشرط الحجر, тӀулган бехкам хӀун бу, ألا يجف النجس, нажасаталла, тӀаккха екъа ца хилар, екъаелла ца хилар ю. ولا ينتقل, и дехьа ца ялар а ю, меттачехь йолчуьра дехьа-сехьа ца яьлла хилар. ولا يطرأ أجنبي, кхин йолуш йолу нажасаталла тӀееана ца хилар а ю. ТӀаккха эцу хьолашкахь хила лело дезар ду, тӀулго кхачо йийр яц. ولو ندر, кӀеззиг хилчахь иза, أو انتشر فوق العادة, цхьа наггахь долуш дерг хилчахь я Ӏадатал сов яьлчахь охьайолуш йолу хӀума, ولم يجاوز صفحته وحشفته, нагахь санна, ولم يجاوز صفحته, шен эца ара йолуш меттера тӀех яьлла яцахь, дӀахаьддачул тӀаьхьа, وحشفته, хьашафат, иза бехк, хьалхара бехке метта юьхьиг ю. جاز الحجر, тӀулг лело тӀаккха мегар ду хьуна боху في الأظهر. ويجب ثلاث مسحات, и кхузза хьакхар важиб хуьлу хьуна боху. ولو بأطراف حجر, и тӀулга, тӀаккха агӀонашца хьаькхна, кхо тӀулг, обязательно кхо тӀулг бац цигахь, кхо агӀо йолуш тӀулг хилча а мега. فإن لم ينق, цо и дӀа ца яккхахь, وجب الإنقاء, и дӀаяккхар важиб хуьлу хьуна боху. وسن الإيتار, итар, витру дар суннат ду, кхузза яр. وكل حجر, хӀора тӀулг, لكل محله, массо а метте хьакха везар ву боху. ТӀулг, цхьа тӀулг массо а метте, шолгӀаниг, кхоалгӀаниг. وقيل, аьлла, يوزعن لجانبيه والوسط, шина агӀора а лелор бу, боькъур бу, юккъе а боькъур бу аьлла. И ши агӀора а хьокхур бу, тӀаккха юккъе а хьокхур бу аьлла. ويسن بيساره, аьрру куьйга санни цӀано яр ва суннат ду хьуна, ولا استنجاء, цӀано яр дац хьуна, لدود, нӀаьна арабаьлча, وبعر, я цхьа екъа хӀума араяьлчахь, بلا لوث, бех яр йоцуш, тӀуналла а йоцуш, في الأظهر, Азхарунгахь. والله أعلم، والحمد لله رب العالمين.